Ani bwsai ano hamjakya, ang saichung khe se mai chai ma tongsio. Hwnwi khe chalani hinwi song tongsa naising tongmasi. Phaliya ang saichung khe se ma tongsio. Belai khe dukhu nangjak ani bwkha. क्या बोला तूने? No, daka diki rok phaile ha, daka rok phaile ha ta. Oro toma picture rok nai tonglai, photo. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Tabuk hinkhe ani tok nok dor phiyokni nai tongo. Tokma masa tangrana. Ang nirokno kaisa kok share khai muchugo, tama kok hwnmale ang okliphuru Khumulwngo thango, Khumulwngo samung nang thango ta ang. Hinkhe aphuru khoroksa ani subscriber bai no malai le ha. Hinkhe malai le hamba kaham kokno bo bai kisa picture nalaigra do bai nwng bai picture nalaigra hi nalai le ha. Boni mobile bai bo picture naha, ani mobile bai picture naha. Hinkhe tei picture namani pore kisa video khaigra hi khaile ha. Bo si chini ungkulok twi khoroktham boysko khe phai tongo. Borok kwtham phaiwi. O kwnwi le mungsa khaiya do, khoroksa bura se phaiwi chwngno daka diki rok phaile ha, daka rok phaile ha ta. Oro toma picture rok nai tonglai, photo rok, video rok khailai hin ta. Hinkhe ba hai ang haino o bura chwngno daka diki khai phuru ang haino video chak tong hano. Hinkhe chini mobile no si seiwi, o ta ani subscriber wngkha ta, boni mobile no bo seiwi tabuk toma hwnsinai kokhlai le ha twi kokhlaiwi yakung bai omo khai tong ha ta huthro o. Oro bahai picture nalai, oro bahai khe video khailai hi. Hinkhe ang bwlai no boni mobile no seiwi bo khikhlai omo tongsani ang bwlai ani camera bai video chak tong ha. Hinkhe ang bahaino ani camera no bo ang safety ma khaini bwle. Ale bo bai si kisa masa de wng hi video rok khai tong hinkhe. Hinkhe ang bahaino hakhe ang borok bai seijagwi le ani mobile no nosto khai tong liya. Ani mobile nosto wngkhe borok rok pai rwnai. Hino ang bahaino kisa khare khare khe khar phaile. Boni pore hinkhe yok paile ha ta. O soino swnagra. O soino chanai. Mui borok. O mui lagno hinkhe horo chanai. Mata kosoino ang swnanai, kosoino. Omo kwchakno mui swnasani mobile kisa charge khairogwra tani hwnmale nokha bo hayang tongo, jero current thangla hwnkhe sari wng painai, hwnkhe mobile charge kwrwi wng painai hai baino tabuk kisa mobile charge khairogwrano manwi rok husani mui rok swnasani ta. Tabuk hwnkhe mairok mui paikha. Hinkhe twma mui bo kosoi, kosoi beram bwtwi mui borok ta. Hinkhe tei toktwi, toktwi, toktwi. Maisiya kho kholoi rok bwra. Tabuk hinkhe twi tongmung thungjak. Tani hwnmale tokmano tanai, tangwi, swnawi, chanai, sungwi. Ani tok kwmai tong ha, swba bwsa, borok de cha, bes de cha, twma sa, swba sa, samaya, haini bagwino tabuk tokmano chowi narwkjak. Tei je tok tongmani hinkhe nirok nuk tongbaio. Phiyok rwhormani. Tama ani camera, tama ani camera rum thru thru wng tongbo. Tabuk ang tei muthungjak nirokno phunuknai. Ang tok swnamani bahai bo nirok rwngya, nirok tok swnam aro rwngya hinkhe ani oro swrwng mano. Ang khe kwrwngma bo hai rok mankhe ta. Twi hinkhe muthung tongla hale. Ani aloe vera rok. Ani video nirok swkang simi paithak rok nai tongbaidi, chajak khe like rwbaidi, comment khaibaidi, tei subscribe khai rwbaidi, aswkno jotono koi. Omono rasnai khe tabuk. Tabuk khe sok sinai mano. Tabuk khe sok bai ha. Bakhap. Aswk. Swnawi, helewi, suwi tei hibila. Tabuk ang omono sungnai. Omo khe piyaj rajak. Oro hwnkhe hasing, moso, risum, tei bad baki no hwnkhe jero omo orono. Tabuk hwnkhe bwsai tong ta mui ang bo le. Ani mui hinkhe nom nasi hai ma phano kothokma do. Ang mui rok songna rwngo si expert no ta. Le. Chapro hinkhe nirokno phunuk phisnai. Alu kisa, tomato kisa rw rw. Tei sra tongo bwtwi rw rw. Mui moya kwsani tuku goron a. Chapro phunuk phisnai nirokno hai haino. Ani kolom twi naidi bukung kolom khe bangmani. Khar susu saising khe mai chai ma tongo la ha. Ani husband ang bai baksa sa mai chaini bagwi. Ani husband no naising tongma si mai baksa khe chalani. Ang phungaini simi se mai chajakya kho, tabuk arai no derta baji tongkha tabuk. Phungaini bo chajakya, ani husband bai kheno khe chana hinwi naising tongma se ani husband bo phaiya. Ano hamjakya hwnkhe bo aswk kok ba, asol kok hwnkhe orono. Ani husband ano hamjakya, haini bagwino baksa khe mai ma chaya. Kharsu khe ma tongjago. Ano hamjakya hwnkhe ba tei sai lab kwrwi. Hakhe ma tongjakla hakhe ani jibon ba. मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। Ang saising khe mai chai ma tongsio, ani husband ano se hamjakya. Belai khe bwkha dukhu nanglaha. Call bo haino ang khaiya kaisa se ani bwsai ano call khaiyo. Bo le kisa call sa khaiya, ang khaiya kaisa. Hwnkhe aro se sijak tongmani de, sabo hamjak, sabo hamjakya kok. Ang mang si call ma khaiya, ani bwsai ano call sa khaiya. Ang tak samano nirok serious ta nabaidi. Baksa bosong khe serious nabainai. Tani hwnmale ang nirokno prank se khai prank. Chengra thwng ta. Tani hwnmale ang tini hor thangnaio imang nukma si, imang, imang. Imango aswk khe kwbwi hai khe ang imang nukha. Tiprajwk Arlene, bono sinibaina nirok, bo vlogger, khoroksa vlogger Khumulwngni. Bo bai malaini thangtwi manta ang, hwnkhe borokni quarter o thangwi Tiprajwk Arlene bai borokni quarter o thangwi malailaha, hwnkhe phirok phaiphuru tab ang samani bo haino khoroktham chwla ukuluk twi phai tongo, hwnkhe ani subscriber hino bo bai picture nalailaha, photo nalaila, photo rok nalailaha, video khailaha. Hwnkhe o imango no ang sai khna rwya de, bo hai khe gorna wngha. Bono no ang imang khobor no sindi rok no mwkthang hai khe sawi khna rwo. Hwnkhe bono serious rok ta nabaidi. Ang hai nirokno prank khaima si prank.